Curuangah yuikaupuai hi cu za ah za do ding kha kan si phot hrih. Asinain tu i DS i a run simmi, neingai pa tian lut ding i tawhlan i ah kan ṭuan tlang ding, a pe yu tla kan tuah ding timi kha a ṭha zet a hmaan nain kan Kawlram dinhmun le atu fang dinhmun ah kha cu atu i lut tum pawl khi kan hmang thei lamlam lo ding, an thi thluh ding ka lo sim. Ralhrang le khin lam i tawhlan i tuah pawl karlak ah an um ding i ti kan i Falam peng tla cu tuah to. CNA hman ra thei men cu maw? Hriamkai pathum pali lai karlak ah an um ding i an lu an sam tlong thluh ding si ko. Cumi kha an theih tul ṭuan tlang a theih lo ding. Tufang ah tu a tik cu lo, a theih lo ka tinak cu si lo, a tik cu lo. Tu ṭum yuikaupuai timi cu tuphanpi rori si. Cun tu i party va lut pawl tla khi an va lut i tu hi an sikpiat rero si ko. Kha an nuai rero ding i an ṭhokhan laklawh zo fawn. A tik cu an nuai, an nuai ke, cu minung payiat si party dang ta kan lutter ding timi hi sayin an nei cia thluhmi si. An duhzat lawng an lutter ding. Cu vial si men, curuangah a tik cu lo deuh, cumi tla ah maw, curuangah an sam kha a tlong thluh ding cu si ko. Pu Sap Um, na um maw? Aw, um e. Kha, kami tu kan defense sim zo mi parah khan, meisa al mi parah khan mei al bel dingin kha na si lo. Toi bet tu ding bang si. A sim ṭha nasa i, ka, yang, tu hlan ah kan thlun nasa i, hi tlukin hmuhkaunak a rak nei va si ti ka ruat nasa i, tu kha a sim ṭha lawlaw si kha, yang ka ti ding, rel kan ti ti tu kha, cumi parah lan siau tam tuk i experience tumpi a rak nei a si ko. Cunah sim ṭha lawlaw si. I, si, sim ding cu tampi ding i, Kami, ka lo sut ding, a sut ding, ka lo sut ding, cu lo cun kan ṭheh lo pang ke. Aw, kei cu ka sim tum ciamco lo, thaizan lamah in ti deuh si lo sawm ka ti deuh thawn. Kam ni khatte kha, mi tu a rel mi parah khan, kan neh lo ding e, cu e kha e ti negative, kan cak lo ding e, um lo seh la ṭha sawn ding e, khatlam pawl in hmang e timi fang ciah kha na comment ding. Aw. Cumi cu kan neh cuang hnai lo ding i, yang, kanmah daite um men sehla hlawk sawn ti pawl kha cu, kei cun, yang ka ti ding, tuṭum dothlengnak ah hi, yang platform hmanh ah an tel ban lo tin ka ruat. Yang a ti le kha pawl, au tam sawn pawl hi, tuṭum ralhrang kan do, kan khamnak ti, Laitlang rak so i Sitcawng Falam kha cu kan dawi ngah zomi kha si tikah, an rak lut salmi, kan kham salmi pawl kha lut ngah sehla, yuikaupuai ah rak tel ve sehla, cun Falam kha tu hlan vekin a malte development maw tu, kan DS nih tla rel zo i, development mal lai vun ngah in, yang maw ti mipi lungawinak tuah i nei ngai i lei kha an duhmi si. Kan Kawlram kha cu vek menmen a si nawn lo. Cule neh lonak ding khal a um lo. Thaizan le kan rel ding i maw? Ziang ruangah Tuluk nih Min Aung Hlaing a bawm sal ti vek maw? Ziang mi si a duh ti vek maw? Nei ngai i yan kan rel sal leh ding i. Cumi hrang ruangte i ti ve men pawl khi an si ko tin ka hmu i. Cucu kan neh lonak ding san tla um lo. Ziangahtile mipi 95% ti, za ka ti le cu ka sual men ding i, 95% in ti, America dan kan ti si le cu A, A plus, A, A minus ti, A hrawng rori nih hi mipi nih kan huat rori, kan duh lo rori. Curuangah atu a yuikaupuai tuahmi tla khi zoh la, mizan ti ni tla cu daw tet tet khai hman khi tluk million le bangi a ti awk nain nan tuah dan hi, ka party hrangah nan tuah deuh si ti kha a run phun ve thlang. Khi ka nei nung pam, Min Aung Hlaing ka kom thei pam tin a ruat hmang nain a rak si riai lo tu kha. Curuangah ralkap party rori nih an duhdun an merh ding. Cun mitute i DS i relmi, yuikaupuai, khami ah, yang si, dunglam ah kan hmang tlang ding i tawhlan i awngminnak dingah timi hrang ding khalah tu pawl khi an tlak lo. Tu pawl khi a tikcu tla si lo. Curuangah yuikau puai hi cu za ah za do ding kha kan si phot hrih. Asinain tu i DS i a run simmi neingai i party an lut ding i tawhlan i ah kan ṭuan tlang ding, a pe yu tla kan tuah ding timi kha a ṭha zet a hmaan nain kan Kawlram dinhmun le atu fang dinhmun ah kha cu atu i lut tum pawl khi kan hmang thei lamlam lo ding, an thi thluh ding ka lo sim. Ralhrang le khinlam i tawhlan i tuah pawl karlak ah an um ding i ti kan i Falam peng tla cu tuah to. CNA hman ra thei men cu maw? Hriamkai pathum pali lai karlak ah an um ding i an lu an sam tlong thluh ding si ko. Cumi kha an theih tul ṭuan tlang a theih lo ding. Tu fang ah tuah a tikcu lo, a theih lo ka tinak cu si lo, a tikcu lo. Tu ṭum yuikau puai timi cu tuphanpi rori si. Cu ramdang tla hi tu yuikau puai i cu ṭin me pawl khi zo aw. A hlan lai ah 2015 hrawng i lai ah minung a thawng a thawng, a ting a ting in cu ṭin me an pek si. Atu cu siar ding khal um lo. Cu vek si maw? Curuang kan mipi nih kan duh lo lo lo, kan thlokhan lo, a si lo lo lo, tuphanpi a si timi tla a fiang tuk. Cun tu i party va lut pawl tla khi an va lut i tu hi an sikpiat rero si ko. Kha an nuai rero ding i an thlokhan laklawh zo fawn. A tikcu an nuai, an nuai ke, cu minung pariat si party dang ta kan lutter ding timi hi sayin an nei cia thluhmi si. An duh zat lawng an lutter ding. Cu vial si men, curuangah a tikcu lo deuh, cumi ta ah maw, curuangah an sam kha a tlong thluh ding cu si ko. Cu ka comment thei tawk seh, Thailand lam le Chinpi nih ah sipuai yang tuk kan tuah thei ve ti vek maw? Cun TNLA le MNDAA nih ziang ruangah ngingchian yan tuah i bom a tlak nawn lo ti vek maw? Ziang kan tuah le kan ih te kan si ve ding. Ziangah AA pawl hi tluk an cak ko nain ziang ruangah ngingchian i an tuah awk thei lo. Te karlak thu tete pawl, neingai i ya ta kan rel pei i, Tuluk pawl i leilung tlun uk chuk tum dan ta kan rel pei i. Cun Tuluk pawl nih ziang ruangah Min Aung Hlaing hi a rak thur lo li timi ta kan rel pei i. Tio, cu vek pawl thawn Thailand lamah kan rel pei kei ti, tuzan kha ka caan tel lem lo nain comment ter ruangah ka run comment duak cumi cu maw? Ka lungawi, ka lungawi, ka lungawi nasa si. Tuzan cu kan ti vekin hi na ti, online kan um ko nain hiti hmaton ten thu ruah vekin kan ruah awk caan ka ti kha maw, cun ah kan ka vun, ka duhduh ka vun ka aunak si. I si, kan lungawi nasa ti, tampi mipi kha na motivate thei ding ti, na motivate ko ding ti zumnak ka nei. I cun ah mipi lam khal in himi tukin a lo simi, in simi kan fiang lo si ahcun, si, paipai dan ten kan haham deuh te a si pei maw ti kha.